Ӑпӑр-тапӑра йытӑсем салатмаҫҫӗ, вӑхӑтра турттарса тухаҫҫӗ. Ҫынсен пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа килӗшӳллӗн Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Октябрьскинче 12 контейнер вырнаҫтарнӑ. Ҫӳп-ҫапа кунта яланах вӑхӑтра турттарса каяҫҫӗ. Ял ҫыннисем ятарлӑ машина хӑҫан килессе лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫакӑн пек ҫӳп-ҫап контейнерӗсем ку урамра кӑна иккӗ, ыттисене урӑх ҫӗрте вырнаҫтарнӑ. Вӗсене ҫынсен шухӑшне шута илсе лартнӑ. Пирӗн Октябрьскийӗнче ялӗнче 1817 хозяйство ҫын пурӑнать. Эпир ҫичӗ ялта та контейнер площадка лартрӑмӑр. Октябрьскинче пулнӑ 19 площадка 2016 ҫултанпа пуҫласа, а 2018 ҫулта эпир инициативный бюджетеремпе тепӗр 12 площадка лартрӑмӑр. Пӗтӗмпе пирӗн халь 30 площадка, 30 контейнер. Халӑх халӑхпа эпир согласовать тунӑ ӑҫта контейнер площадки лартмаллине. Халӑх хӑйсем хӑйсен килӗнчен 20 метр пулмалла, а ҫын мусор пӑрахмашкӑн 100 метртан малалла пулмалла мар. Кашни ҫемье вӑтамран 100 тенке яхӑн хывнӑ. Пысӑках укҫа мар. Ҫынсемпе куллен ӗҫлесен йывӑрлӑхсем сахалрах пулӗҫ, тет ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ. Унта халӗ ӑпӑр-тапӑра уйрӑмшарӑн пуҫтарма ӗмӗтленеҫҫӗ. Урӑх контейнерсем, пӗчӗкрех контейнерсем, макулатура, лампочкӑсем валли, ртутный япаласем валли, отдельный батарейкӑсем валли отдельный пулсан лайӑхрахчӗ. Хочешь пӑрахмалла мар. Ҫӳп-ҫап контейнерӗсене мӗнпур йӗркене пӑхӑнса вырнаҫтарнӑ. Вӗсене бетонлӑ ҫӗре лартнӑ, йӗри-тавра карта тытнӑ. Хуппи те пур. Нимӗнле чӗрчун та, кайӑк та ӑпӑр-тапӑра салатаймасть. Чӑваш Ен ҫут ҫанталӑк министерствинче ҫакӑн пек контейнерсем республикипех пулмалла тесе шутлаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Валентина Алексеева, Владимир Синдеев.